apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, Aye dapat requestan lagi nih dari Bang Irfan Project. Assalamualaikum, Jamile Ondel-Ondel baca komentar lagi dong. Lah kudunya mah ini si Jamile yang ngapa jadi Aye, aduh. Gara-gara ada TikTok nih, Jamile jadi demen TikTokan mulu tiap hari, aduh. Lanjut lagi teman-teman. Nah, pas Aye mau bikin video bacain komentar, lah Aye ngebaca salah satu komentar yang unik bener nih teman-teman dari pencinta ondel-ondel. Nih komentar dari Muhammad Yusuf, katanya cari ondel-ondel namanya Weru. Lah emang ada? Lah yang Aye bingung, Weru tuh nama cewek apa cowok ya? Aduh. Tapi Aye sih yakin Weru kayaknya nama cewek dah. Empok Weru bukan? Bukan, enak aja ganti-ganti nama orang. Iya maaf pok, kirain Weru. Weru, weru. Lah, Aye dimarahin dia galak bener. Nah ada satu lagi no si Empo no. Kita tanyain yo ah, Pok, Empok, Empok Weru bukan? Weru. Iya Weru. Bukan lah. Lah. Namanya Aye cakep gini si Jessica jadi weru. Oh Bagaimana sih, Jessica, Bang? Jessica sih weru-weru. Bukan. Dia ngegas. Ya udah maaf po ya. Loh, kalau weru bukan nama ondel-ondel cewek, cobain aja tanya ke ondel-ondel cowok ya. Bang, bang. Ngapa? Ngapa Baron? Abang namanya siapa lupa, weru bukan? Weru. Enak-enak aja ganti nama. Aye itu namanya Wawan. Bukan Weru. Ah, mau gimana sih Baron? Aduh, teman-teman bagaimana ya, kagak ada yang namanya Weru. Lagian juga Aye emang baru pertama kali nih denger namanya Weru. Duh. Nah, ini coba nih. Ini Aye yakin juga nih, dia namanya bukan Weru nih. Coba kita tanya dah. Bang, mau nanya nih bang. Apa Baron? Mau nanya apa? Abang namanya Weru bukan? Lah, iya apa nanya Weru? Ah, bagaimana sih Baron, lupa emang Maye? Lah, beneran bang? Aye kira kagak ada yang namanya Weru. Aye Weru, tapi memang nama asli Aye Wayne Rooney. Wah, Wayne Rooney pemain bola? Lah bukan lah Baron, bagaimana sih? Ah, ini Aye namanya Wayne Rooney, tapi dipanggilnya Weru, disingkat gitu Ron, biar gampangan orang manggil Aye begitu. Lah yang bener bang. Lah iya pan kita udah temenan dari SD, masa lupa sih, apa gimana Baron? Hah, lupain aja Ron, lupain. Si abang baperan. Ya udah teman-teman, nih ada ondel-ondel. Nama aslinya Wayne Rooney. Wah, kayak pemain bola ya. Tapi dipanggilnya Weru, soalnya disingkat biar gampang katanya. Nih teman-teman, ayo udah capek-capek nyariin ondel-ondel namanya Weru. Dadah.